Pareta sa DCGP. Come on everybody, come on everybody. Good morning, Tabi Sendoga Boss. Welcome po mga tukang sa programa niya tong Morning Hirit. Ngunya pong aldaw din Friday, October 25. Good morning, Legazpi City, mga Bicolano, sa man na partikan mo. Welcome po sa programa. Ngunyan pong aldaw na sabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo. We're gonna do the Malawas, kasabay niya to dyan ng Mega Force Patrol. let's twist again. Na pag-aaga, siringman mga tugang, kasabay niya to dyan sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Jomar Bien, Josh Babino, Al Armario. Siringman mga tugang si Jomar Bien, Karen Ala. Good morning po sa inyo, boss. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? May mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa inyo, boss. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, ha? Good morning, Legazpi City. Kumusta po kamo, boss, ha? Kumusta lamang ang sa tuyang aldaw? So mga travelers dyan, ha? Ingat-ingat po kamo sa pagmamaneho. Medyo... pero gari maray-maray na unang biyahe, ano? Gari may biyahe na ngunyan, ha? Gari nakakabiyahe na sa mga national highway, ha? Gari buminababa na mga tugang sa tubig sa satuya tabi nakapalibutan. Kaya gari mga yun na ang biyahe, mga tugang sa tuya na lugar tabi digdi sa palibuta. Pero may mga tinampu pa taon-taon mga pudan mag-apod kita sa mga lugar na day patabi na re-restore mga tugang ang tinampu darakan na padagos na ano yan, darakan padagos na pagbabaha naging baha, ano, sa satuyang palibot, ha? So may mga kwantabi dyan, may mga paabot na greetings, magapod lang sa 0928-777-5548. So mga daiman tabi din magidibo sa buhay. Relax na. Newsroom, News Director Mardela Cruz sa Maniwela, Boy Mata. Seringman mga tugang, so mga may birthday ngunyan, tabi ulitong ko lang, ha. Ang mga number na pwede niya itong apudan, 0966-203-0034, ha. Madali lang ta, inutunta ang latest mga tugang sa panahon. Nasa linya po, apudan ta, ay sandali lang, nalubat pa. Ay nako, okay, sige. Yes, sir. Good morning, Henry. Digdi sa Barriada and Bitano area until now wala pa kuryente. Thanks. Oh, sige ha. Ipaabot na tabi ini. Nasa indong concert. So may mga birthday tabi. Ulitong ko lang ang numero na pwedeng i-text 0928-777-5548. 0966-203-0034. Magandang morning sa Indoga, boss. Magandang morning na Pilipinas, mga Bicolano. Saan man na partikan mundo. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Ha? Sana po kamugabos ayos, ha? Sana po kamugabos na sa marahay na kamugtakan mga tugang sa mga oras na ini. Libre do po sa anuman nakapahamak. Okay, sige. Aramontan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang ang Mega Force Patrol. Alarmario po sa buena manong report. Good morning, Paringal. Kamin. Madorodiklong pang morning, pati dahil brownout pa rin Mhm. sa southern part ng Legazpi. Anyway, sa ibang informasyon, may planong i-bridging na o kaya paiwason ang mga line kanal pasiring sa Salog. Yan sa Barangay Mauyod na minabalda sa Barangay Tula-Tula, Barangay 14, Barangay 15, pasiring sa Kabangan area. Inian na nariparo kaso hapon sa pagbisita ninda incoming Mayor Attorney Pido Garbin Jr. sa Barangay Mauyod, kung saan ang Barangay Mauyod iyo talaga ang bagsakan kan tubig baha hali sa bulod kan Barangay Estansa na minabagsak sa sendang lugar. Atin riparo na saradayuto na ang pigagihan kan tubig baha malakasod ma dito ng oras na oran-oran mapapano na tulos
So sa dito na sanang salog, patisiring balda sa may barangay Tula-Tula. Yun ang problema dahil haros inarungana ang mga gilid kan salog na dapat ining paiwason. Madali masana ko ta kon buwelo na ikalkal ang drainage na yan. Alaga ng problema, kadakol ng mga harong. Kaya yun ang saro sa mga pinag-iisipan na saan incoming Mayor Alfredo Pino Garbin na dapat marisolbiran sa lalong madaling panahon dahil kada bising kwando na binabagsak ang oran, may maraot na panahon, ini ang sarong kausa kung nga data madali magbaha ang Albay District area, pasiring dyan sa may Kabangan. Yan ba rin ang bungkaras kan informasyon digdi sa Luas, Alarmario, PCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Alas 5:27, oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa morning hirit, apunan tadaw ang pag-asa, ramon tadaw ang latest mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw, sandali lang, check natin ang pag-asa. Iyan, ha? Pag-asa, Weather Bureau, digdi po sa Legazpi, para, yon nag-ring tabi ang pag-asa. Okay, sige. Maraman ang latest ngunyan sa kamugtakan kang panahon. Hello? Pag-asa, good morning po. Good morning, Miss Alexis. Welcome Yes po po, sa sir. DCGB. Kumusta? Payman po, sir. Napahingaloan ka lamang na. Napahingaloan ka na lamang. Opo, sir. Oo. Gari ako lang amin na tama kang pangaran mo, Opo. Nahiling ko sa post mo. Karakol kang pangaran mo palang ng bagyo, Opo, sir. Nagkarilibong na. Nahangal na akong Christine. Naging bagyo pa ako. Okay, sige po. On the air ka na. Go ahead sa forecast. Opo, bali po sa ating magiging kamugtakan, ganyan na aldaw. Bali po severe tropical storm Christine ay nasa laog pa din ng ating Philippine Area of Responsibility, specifically sa 120 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union, na may kusog ng paros na naabot ng 95 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 115 kilometers per hour. Gumagalaw itong si Christine ng west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Inaasahan natin na itong si Christine ay magluwas ng ating Philippine Area of Responsibility at dyan na hapon. Bale po, meron din tayong monitor na tropical depression sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na kasalukuyang nasa 2,440 kilometers east ng Eastern Visayas. Bale, itong tropical depression na karayo pa sa atin ay may kusog ng paros na umaabot ng 55 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 70 kilometers per hour. Sa ngunyan, ang kilos nitong tropical depression na ito ay northward sa bilis na 25 kilometers per hour. Pero dito po sa Bicol Region ay hindi pa natin mamamatian itong rayo na tropical depression. At ang unyang aldaw ay mapanganuro na kanangitan na may kalat-kalat na pag-uran at pagkikilat pagdaguldol ang mamamatian dito sa Bicol Region. Paros na hari sa southwest hanggang sa south ay mamamatian at ang coastal water ay moderate to rough pa rin. Bale po, ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngayong aldaw ay maabot ng 25 to 30 degrees Celsius. At ang aldaw ay magsisirang ng 5:35 a.m. as in masulnop ng 5:25 sa hapon.
Bali, ito po si Alexis River, ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Opo, Miss Alexis, balikan ko lang muna si si Christine. Opo. Ano itong, may nailing kaya akong gari tracking kayo na pagluwas sa PAR, mabalik siya? Opo, sir, sa track po natin sa kanya dahil Oo. magkakaroon ito ng interaction dito nga po sa tropical depression Oo. na ngayon. Maaaring itong si Christine ay mag-U-turn at maglaog giraray sa Oo. Philippine Area of Responsibility. Oo. Salbatan ng Opo. Christine ini. Pag luminaw siya sa PAR, ano ang mangyayari tabi? Opo, bali track. sa ngunyan po sa ating track Oo. ay inaasahan natin na lalayo yung pag lumapit ulit itong si Christine sa ating bansa ay lalayo yung isa. So sa na nagarani. Ipopush niya. Oo. Tapos, Opo. Tapos pag naglayo na itong itong saro na nagarani sa ating bansa ay Opo. babalik na si Christine sa dati niyang track na parayo na. ayun. So, gari lang Opo. maikot pala siya. Maikot. Balik naman siya duman sa paharayo sa tuya. Opo, nahihila kasi siya nitong isang Oo. bagyo. Okay. Oo. Okay. Duman ako sa may parte kang Mindanao, Southern Visayas. Sa may Opo, Visayas. sa may Eastern Visayas Sa po. may Eastern Visayas. Day pa naglaog sa par ini, Opo, arayo pa po. Harayo pa. Pirang kilometro po ini hali sa PAR. Opo, bali na sa 2,440 kilometers pa. Harayo Siya. pa. Opo. Opo. Pero sabi mo, pa-north. Pag sinabing pa-north ang direksyon niya, anong gusto sabihin tabi? Pa-itas po. Bala siya sa direction Paitaas. niya. Oo. Opo. Anong track ang garpig susog niya ngunyan? Opo, sa ngunyan po, yun nga po, northward pa ang kanyang track at Oo. wala pa tayong forecast track Mm. dahil nga medyo malayo pa itong bagyo at malaki pa, nakuluan pa ang possibility na itong bagyo ay mag-change pa ng kanyang direction. Oo. Opo. Gari, makhadit ini Opo. Bakawan Pero, makhadit ini. sa ngunyan, sir, ang nahihiling ta sa mga forecast models, itong bagyo na ito ay sa northern part ulit ng Luzon. Oh, Pero, iyo ang tumbok niya gari northern ang tumbok niya giraray. Opo, pero yun nga po ay continuous monitoring naman po ang pag-asa if ever itong bagyo ay mag-change course Opo. sa kanyang track po. Oo. Bata gari dakol man ang drang oran kay niya. Opo, sir. Nahiling nga po namin sa satellite image na Iyo. makapal din ang mga ulap na dara nitong bagyo na nasa labas. Oo. Pero ano magiging kanya? Ano magiging pangaran niya pag naglaog sa to? Christine Bagak, I-check ko, letter sir. K. Ano ang sunod sa letter K? L? L na po, sir. Baka Layla? Baka Leon? Kabarkada ni Christine yan. Salbatana. Pagyari, binakasunod pa pala. Sana, pero kung sa north ini, baka lamang sa dagat na lang mga agi. Arog kang inot na mga gurnakuan, so inot na mga bagyo. Na dito minama sa daga. Opo, sa dagat na lang sila mag-landfall. Kudatonta ka dyan. Malandfall sinda sa dagat palahan. Opo. Okay. Leon pala, sir. Leon. Sinabi na? Leon? Opo, Leon. Salvatana. Leon pala. Okay. O sige. Narinig pakiulit lang. Narinig malawag ini sa PAR, tabi? Ang expected natin na Oo. paglaog nito sa PAR is within Monday to Tuesday next week po. Monday, anong pitsangon yan? 25 po. 25. Monday next week, Salvatana. Di ba halat naman kita next week? Adi, kundi, 25 kilometers per hour ang speed niya, Opo. Sus ko, may posibilidad na magkusog pa ini. Layaon sa dagat.
Opo, naon pa siya sa dagat kaya Oo. at ano na siya, bagyo na nga sa ngunyan. Iyo. Okay, so expected next week, ano? Ini si Opo. Leon. Okay, thank you po, Miss Alexis. Sige po, sir. Thank you din. Bye-bye. Alright, thank you so much. Mga tugang iyan po ang, iyan ha, o di. Ang target niya, pa-north, no? Ini si, ano yan, si Leon. Pagliwin og sa PR, ang apod niya, Leon. Yan. Albatana. Iguan na kasunod. Bata, harayo pangani, makusog na siya. Sana po, ang distansya niya nga, baka tumaas lamang. Sa dagat na lang siya, pirmi. Sa dagat na lang siya, mga tugang tangani na day kita ki problema. Ha? Alright, 5:36. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Aramon tadawan mga headlines. Yan si Parim. Awara. Okay. Anyway, tabi, mga tugang niya na pagkaaga, dumang kita kay Karen Ala, aramon tandagdag na report hali dyan sa luwas. Hello Karen, good morning, come in. Yes, VP, good morning. As in, good morning man sa mga parantabay para sa dagdag niya tong bareta. Tigsisiguro man kan Albay Provincial Health Office na ang mga evacuees na presenting na sa mga evacuation center pa. Bako sa na mga ayudang pagkaon, ang mga narinisidi ka ini, kundi may mga bulong as in health kit ang mga ini durante kan pagtinirninda sa evacuation center. Sigun kay Disaster Risk Reduction Health Manager Ryan Bonina, halos kadaklan tabi VP kan mga nairasan ninda sa ngunyan, gikan sa tertiary distrito, kung sa presenting nakakamati ang mga ininin gulping distroso kausa kan pagbagyo kan nakaagis na ng aldaw. As in nakatalaan tabi ni VP na magpara-distributor sa ngunyan sa Libon Albay. Sinabi man kaini na halos puun tabi VP kaswapon, mismong mga LGU na ang nagpapasiriring sa saindang opisina para personalmente mako ini saan nagiginindang kadipisilan sa ngunya na mag-distribute or deliver duman iyo ang mga bako passable na tinampo sa pagpaduman sa mga papaduman na ninda. Susugman tabi VP sa Provincial Health Office ang mga itig-distribute kaini specifically, iyo ang mga bulong medical supplies, arog kan mga paracetamol, mefenamic, as in mga health kits, mantang igwaman ni leptospirosis. Pero VP, ipiglinaw kan Provincial Health Office sa to na ang mga bulong sa leptospirosis, as per requested, ang pagtao kay nita, ipigdidiretso po ining bulong sa mga RHU kan sa indang munisipalidad. Oh. So yan Ano sabihin mo kan ma-request kung gusto magpainom kang kwan? Yan baga prophylaxis yan, lalo na sa mga tubig baha. Ano kayo pa daw i-request para painomon sa mga tao? Yes, VP. Yan po ang sinabi sa Kuya Duman. Tadid po yan pwede for self-medication actually. Oo. Okay, sige. Okay, thank you VP. Yan tabi ang istorya hali sa luwas. Karen Ala, DCGB News. Thank you Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Todo Karen, kwanta na, humiling ka dyan sa kwan sa Provincial Social Welfare and Development Office, Canalbay. Kung igwasin der record kang kompletong number of evacuees sa bilog na probinsya Canalbay. So kompletong data as of this morning, no? Kung igwasin ng kompletong data diyan kung hain ang location kan mga evacuees na yan, anong ang plano, no rin madikampian, etc. Ha? Pakidumanan mo sa Provincial Social Welfare and Development Office diyan sa Kapitolyo. Mientras tanto, nasa linya po mga tugang ang nagdag na report kasabay si Joshua Bino 20 bago po magabot ang alas 6 nin morning dili po sa DCGB asin sa Pilipinas. Nawara Ronald Stinger Corigdio. May nakapindot naman kayo ni. Nawara so Henry M. in the morning. May nakapindot, na-delete gayod. So, pero yan mas ito digdadi. Nahaldya mas ito digdadi sa tuyang computer. Basta Morning, Henry M. Joshua Bino, good morning. Come in.
Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya tong kareta gadan. Ang 42 anyos na si John Victor sarong tricycle driver residente kan barangay Adislag Daraga Albay. Matapos magtapar ini na nagkapirang tama din bala sa malaylay na parte kan sa iyang lawas. Matapos ang nangyaring pambabadil bandang alas 8 baga alas 9 ang banggi sa Purok 5 barangay Adislag Daraga Albay. Sa initial na impormasyon na nakakuhakan na TCGB News, bantag ang nasabi ng biktima iyo na nagahalat ni na pasahero na maglunad sa iyang tricycle. Sarong suspitsadong lalaki ang bigla na sa nang Biglang ano? uminabot Biglang uminabot? kasi sa may sa iyang ato pangat. Putol-putol Joshua, biglang uminabot, ano? Hello? Yes, go ahead. Biglang uminabot ni BP Henry sa tubangan ka na biktima. Asin pinapos nga kanin na badil ang nasabing biktima. Rason kan sa iyang pagkagadan. Salbatana. So, suspect matapos ang nangyaring pambabadil, dumilag na sa daytong maaraman na barangay kun kaya sa kunyan, madagos ang pinagigibong investigasyon kan Daraga Municipal Police Grabe, Station ano? sa posibleng pagkakandistok na suspectado. Mga personahes kan MDRRMO sa nasabing lugar kaya ni riparoon ang biktima alagad makamundo inabutan ni wala na rin sinyalis ng buhay. Kaya mo niyan BP padagos ang pinagigibong investigasyon hanap ng mga CCTV footages na iyon posibleng nakaturo sa pagkakamit bid ka na suspetsado tama kamundong pangyayari ni sa Daraga Albay nakatapos ka na gurubo-gubo, kumbaga kaseributan, kat uminaging bagyo. Sharing kayo naman ang nangyari, pambabadiligadan, kasubanggi sa barangay Anislag. Ano ang trabaho tabi kay ni Joshua? Ano ang pagkatawo niya? So, biktima, 3 years old na sarong construction worker, Pirang edad? tricycle driver. Pirang edad? 42. Okay. Ano ang kanya? Construction worker siya? Construction worker, but tricycle driver. Tricycle driver ba construction worker? Habang nga siya naghahalat din pasahero duman sa Purok 5 kan barangay Anislag. Uminabot so suspect sa tubangan niya as in nagpuputok ni nagkapirang beses din balil. Tinamaan sa manlaylain na partikan lawas ang biktima kausa kan siya iyang pagkaganahan. Salbatana, ano? Grabe, may kwan? May ano daw motibo, ano? Kung yung lugaring BP, blanco pa kung ano ang motibo sa pamabail padagos ining tigahanap nag-uusad man ang investigasyon kan PNP. Anong oras? Kasuri nangyari ni? Sa initial na information BP, hanga 8:40 so pa mag-reporting sa PNP. 8:40? Kasubanggi. Kasubanggi? Di katapos pa sa nakan bagyo? Minagi pa sa Bagyo, tapos pa sa nakan kasi ributan. Nangyari, ano? Ano ang motibo kang kan suspitsado, Okay, So, ang mo yan, dahil ma-establish ang suspect, ang motibo kung ano kan mga otoridad, Okay, sige. Pangyayari. So, yan ang alidigdi sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Basta Morning, Henry M. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Pangyari, adi. Magkakuan man, adi. Makangalason man, Gadakol-dakol kang pigbabadila naman ngunyan. Kuda, anibang ngunyan ng mga tao. Gari ba ko takot magibok krimen? Ano? Kan mga enot na panahon, ang mga tao, ano yan? Aniba, takot magibok krimen. Pero ngunyan, iba di. Ibang sitwasyon ta ngunyan. Alright, sige. Jomar Bien, nasa linya, mga tugang sa dagdag na report. Aramon ta daw, 15. Bago po magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Si Henry Maceda sa Morning. Hear it! Jomar, come in, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta sarong electrician kan city government kan Tabaco ang nakuryente kasodma
mantang tigpakaray an street lights digdi sa kataning kang City Hall kan syudad kan Tabaco. Maray sana na buhay ang biktima asin nasa ospital sa mga oras na ini. Sa kumpirmasyon na ipinaabot sa Satuya ni Attorney Engineer Dingdo Bungalosa ang City Engineer kan Tabaco na nagpunang magpakararay kan mga na distroso na mga linya ng kuryente ang Tabaco City Engineering Office asin digdi sa may parte kan Serrano Street sa kataning sa nakang City Hall. Nagpakaray ang biktima kan biglang magbalik ang kuryente dahil kaya arampak aday ni daram na nagbalik sa kuryente na ali sa ko kung kaya na kuryente ang biktima. Inagapan man tulos ini pero maray nga ni daiman napiliguran ang buhay kan biktima. Natakot ka na sabing pangyayari. Natakot kan bagay na ini nagpaluwas man tulos nin advice si Mayor Crisel Agman sa kabos na siguradohon ang mga linya kang kuryente na daing dai pabuhay antes na dutunan mga ini and ikonsiderar perme na may nagdadalaga na kuryente maski sa pagguna ninda daing dai pa nagbalik ang kuryente. Kung magigiram duman BPN, iyo yan so kinumpirmar sa Satuya ni Hans Galero ang tagapagtaram kang Aleco kasud man sa imong programa na sarong insidente nin electrocution na nangyari kasud mga hapon digdi sa syudad kan Tabaco. Tabi yung Marta nagkatrabaho ito duman sa ano may diferensya ang linya? Sa mga sa mga rock wire kang sa mga wire kang street lights pagpakararay na. Sus ko bigyan bumalik sa kuryente. Ito na puruhan. Marangani ta day na puruhan. Ang sabi ng kang Aleco, dapat ano yan apod ka yan. Dapat dapat iyan i-considerar na pirming buhay ang kuryente. May kuryente. Apo. Di ba? Naging maingat itong personong ito. Dahil naman basta na sa nabaga naglalaom na makibalik ang Aleco sa kuryente sa oras na ito, mga alas 2 pagkahapon. So, sige lang, dahil ingat na nagdudot ng kuryente. Pangyayari. Ito pala, buhay na sa kuryente. Okay. Sige. Pero sa kumpirmasyon digdi sa pinasyaran ko sa Tabaco City Engineering Office Kasulma, kinumpirmar man nila na buhay man so biktima nasa hospital. Yan BPN Dagdag Bareta, Jomar Bien, DCGB. Sige, salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Ano naman yung nangyari dyan sa kwan? Sa may hampangan kang SSS? O dyan sa Legazpi? Ano naman indo? Nagbabagyo, mga tugang, kan nagbabagyo mismo, buminaba sa driver, pagbaba kan driver, kinaputan sa wire na yaon sa tinampo, o mala, ito pa lang sa wire, live, o nasulo baga sa auto, tapos ka nasulo, mga tugang nagadan, laro may turunal ka nag-cover kita, nagadan, taso live, kuryente, live wire pa lang ito. Henry M. Pati so jeep do ko binaraba. Nangyari ade. Maga. Sige, Pio Fernandez po, may update. Hali dyan sa luwas. Pio, good morning, Tabi. Go ahead. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag pa niya tong Bareta. Uminabot na VP Henry sa poco mas o menos initial pa sana ini 200 milyones de pesos ang daños perjuicios and still counting. Okay. Sa lado pa sana ini Tabi VP Henry kan infrastruktura na sakop man kan probinsya nin Albay. Ini an ipinagpaluwas ko niya na agang-aga, konfirmasyon ni Engineer Dante Baclao
ang enkargado kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Pagkatapos na ang 200 milyones initial na yan tabi VP Henry, kumpuesto yan kan mga tinampo, tulay, flood control, dike asin iba pa. Alagad ipinagunabitan ni Engineer Dante Baclao na posibleng maglangkaw pa yan dahil padagos pa ang paglibot VP Henry kan sa indang mga tao. Mientras tantong itong susalado man kan agrikultura, daingo na nagpaluwas ta pinagkukulate pa so gabos na data hali man tabi VP Henry sa opisina man kan agrikultura kan Kapitolyo Provincial. Mantang naghagad naman sinaning akudir sa kataning niya tong probinsyang Sorsogon, may kinaaraman sa mga heavy equipments na iyuan i-deployment sa mga manlain-lain na lugar. And sa bahayag ni Engineer Dante Baclao, pinagkonfirmar kainin na mapadaraman ang provincial government kan Sorsogon pagkatapos na sa indaman na maasikaso sa indang mga problema may relasyon sa siring na bagay. Mientras tanto, VP Henry, ipig-recommendar na kan apsi mo na dapat no man's land na an Purok 1, 2, 3, 4 duman sa barangay Burabod kan Libon Albay. Ini mismo ni pinagpahayag ni Engineer Dante Baclao ngunya na pagkaaga pagkatapos na mag-coordinar sinda sa Mines and Geoscience Bureau asin magkaigwa ng initial assessment duman sa nasabi ng lugar. Darakan na pagrampahog baga VP Henry kan daga sa langkaw na bulod sa nasabi ng lugar. Kung kaya pinag-unambitan ni Engineer Dante Baclao na sa indan ng i-recommendar iyan na dapat no man's land na kaso banggi baga magbabanggi na ipinagpaluwas man kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa papahagi ni enkargadong gobernador Glenn Daong Bungaw an immediatamente pag-evacuar na kan mga personas pa residentes sa nasabi ng mga purok barangay Burabod kan Libon Albay. So yan tabi VP Henry ang latest di sa satuyang pag-monitor sa satuya man na area of responsibility sa may Albay Public Safety Emergency Management Office. Halidig di sa luwas, ako po si Tio Fernandez on the spot report, DCGB News. Salamat Tio sa report. Hali dyan sa luwas. 200 milyon. Initialmente, initial report, mga tugang na damage ay piring madagdag pa yan. Sabi ni Engineer Baclao, dahilan dyan mga tugang sa padagos na assessment ninda, sa naging danyo sabi sa tulay, kana, mga tinampo, construct, iyan tabi ng mga dike. Kasi iba pa na nadanyaran. Nin tubig baha, darapo ni Christine. Okay, sige, magantabay lang ta. Ako sa iling, kumadagdag pa talaga yan. Tama dyan si Engineer Baclao. Sige pang dagdag ka yan dahil lang talaga ipana-assess sa iba pang mga tinamaan, sa ibang mga munisipyo, asin iba pang mga syudad, mga tugang larunan, mga municipal, city road, provincial roads, asin magin ang national. Sa bagay, ang focus nila is sa provincial, city, and municipal roads. Henry M. Sige, report kita mga tugang kasabay si Jimmy na salita. Ramon tadawaan mga dagdag pang bareta ngunya na pag-aaga. Hello Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Gari General Balan ang pagmati ko. Pagalon. Sa mga dagdag niya tong bareta, siyam na buhay ang nadiskwido na wara dahilan sa pag-agidigdi sa tuya ni Christine, kagayon-gayon kan pangaran pero maringis man palan ini. An mga casualty na notaran kan DCGB nyo sa ginubatan, tulo, hindi matay surat ko ha. Tulo sa ginubatan, Libon, tulo, masarong missing. Sarong missing. One missing, okay. Ligaw, saro. Saro, ligaw. Uwas, saro. Uwas, saro. Pulanggi, saro. Sumada siyam. Pulanggi, saro. Third district lang yan ha? Confirm taban, Jim? Base ini sa mga pakipaghuro niya to sa primero sa Uwas baga so snake bite na nagtaram ka ni si Mayor Dominguez Cotto. Iyo, tama. Sa Pulanggi may saro base man sa MDR Rimao. Sa Ginobatan tulo base man kay Mayor Chino. Yes. Libon tulo base ini sa kaswapon baga sa interview ni Joshua kay Mayor. Yes. Ligaw, saro, so
landslide biktima. O na-interview mismo kan DCGB News. So, ama kan biktima na irido man nga niya dyan sa Josepina Belmonte Duran Hospital na nangapodan nga nintabang and aligado igwaman ni nag-assister na. Okay. So ang mga biktimang nagadan dahilan yan tabi VP sa landslide. May inatake sa puso sa pag-evacuar, aniba sobrang lipot. And yan, sunatuklaw kihalas. Okay. Iyan ang sumada. Walat ano? Walat kan bagyong si Christine. Mientras tanto sa iba pa niya itong barita ta BBP sa duwang darakulang irrigation sa dam ka National Irrigation Administration digdi sa 3rd District dai magagamit kan mga parauma kung saan rinibong kaumahan anday masusuplayan nin tubig dahilan saan mga dam dai maiistakanin tubig inuli saan mga protection dike nagka-bringka ni Christine dahilan sa baha. Ini ang sinabi ni 3rd District Congressman Fernando Didig Cabredo matapos na maglibot ini asin na discovery gulpi ang distroso alagad ang prioridad kang congressman na ilalabi niya personal kay DPW Secretary Manny Bunuan na alukaranin pundo ang mga pagrestorar tulos kan mga protection dike nanganing magkagaramit ang mga dam takunda apektado ang rinibong mga parauma asin rinibong mga hektaryas nin umahan digdi sa Libon, Uwas and Pulangi makukuha ini sa busak sa Uwas asin presalif sa Pulangi kung saan ang pigsusuplayan kay ni Libon, Pulangi asin Uwas area. Tapos ang kunday ma-restorar ini narbring ka na sa protection dike rarabasan kan tubig kung igwanin mga pag-uran asin pagbaha itong mga kabaasan mismo. So iyan ana mga sitwasyon na iyan an kakambal kaan problema dahilan tan produksyon niya to kan paroy bagsak support security program kan gobyerno madadanyaran dahilan kaning pagkararaot kan na diki na apektado so pagtipon ng tubig sa mga dam. So ngunyan iyo ini an tatawan ni atensyon kang congressman kan 3rd District and pinagdisposisyon na niya ang DPWH 3rd Engineering District sa panginginot ni Engineer Cornelio Relativo na gibuhan na ininin Program of Works tulos tanganing ma-assess kumpiraan kaipuan na pundo tanganing may presentar niya tulos ini sa DPWH Secretary. Yan ta BBP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Halay dyan sa luwas. Basta Morning Henry M. Thank you Jim. All right, sige. Didi kita mga tugang sa mga text bago kita magpuon kan bareta niya to ngunya na pag-aaga sa DCGB. Si Henry Maceda sa Morning. Hear it! Good morning. Pasabol na po ba ang biyahe pa Manila? Igba na po kinakakabiyahe na mga bus, mga darakulang auto, no? Pero sa mga saradit po, medyo pahirapan pa. At dakol pala na mga at lugar pa, dahalang kawan tubig, buda, ano ba, mga tugang, may nagkagaraba ba na mga parte kantulay, pero may mga kantinan po. Pero igwada tabi, pwedeng mga maagihan. Kaya lang halangkaw patabi ang tubig, baka ang kwantabi, magka-problema pa sa mga harababa na mga bihikulo. Good morning, wala po, papo trabaho, kahirak man po kami mga job order, no work, no pay.
Di man pigtawan ng ayuda ang mga job order. Garig ko na po ngunyan ngayon. Pakialat alat nindo ang advice kan sa indong mga ahensya na pigtatrabahoan nindo ha. Good morning Macedonian Heritage. Happy 17th birthday kay baby Eli Boy Rafael Yabe Aranya. Aki ni XGF Sally Aranya. God bless. All right. Sige po. Happy birthday. Sa mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Happy birthday po sa mga good morning daw sa mga taga Rapu-Rapo. Good morning sa indo ha. Pabati po kay Daddy, happy birthday po galing sa mga apo niyang si Yeng, Ella, Elise, Shane, Court, Gab. We love you, Daddy. You're the best. Oh, wala man sa pangaran ni Daddy mo. Wala sa pangaran ni Daddy mo. Ay ba kayo ini Friday ngunya. Good morning, happy 72nd birthday. Sa agom ko na si Cesar Castuera Lorilla ng Sipi Daraga Albay. Ang pagbabati hali sa Lorilla family ng Sipi. Yes, happy birthday po. Pabati po, happy fiesta sa mga taga Mabini Daraga Albay, October 26. Good morning, tungkol po sa Aleco dito sa Barangay 12 Tula-Tula. Ay simula pa po ito noong linggo. Yes, okay, sige tayo forward ta uli kay Angie ini ha. Good morning, wala po ba signal hindi kayo na mentionin pag wala na po kitang signal. Wala na po kitang signal sa Bicol Region ta. Nasa luwas na po kan, nasa luwas na po kan, paluwas na po kunyan si Christine ha. Wala po tayong signal. Good morning, Iguana Tabi Kiwork City Government. Alam ko na, hanapon ta po ha kung kung iguanang si Mayor Bobby Cristobal ha. Sir, happy 18th birthday po sa uniko iho ko na si Peter Gabriel Mariliap Bitangkor today. Noy, I love you so much. Maski si Mamo 6 years ng gadan. Ingat palagi Noy and study hard po ta. You give us happiness last year. Na you're always part kan mga students sa St. Agnes Academy na may honor. Yan, ha? Good morning! Happy birthday, 18th birthday, Peter Gabriel Marilla Bitangco. Happy birthday. Belated happy birthday po sa aki kong si Rodel Robregado ng Pag-asa Daraga Albay, sabi ni Milet Robregado. No work pa sir sa government per Malacanang. Yan, ha? No work pa sa gobyerno, sabi-tabi kan Malacanang. Ha? Baka pwede mas site inspection so di ka sa Duterte Road sa Kulyat Banyag. Tagari may nag-crack baka ma-wash out kung may maraot na panahon kang magpatrabaho. Kaya baka man rito. Okay, sige po ha. Sige, pahiling ta ini ha. Diyan tabi daw sa may Duterte Highway. Good morning, happy birthday po kay Eliza J ng Gubat Iraya. Salamat po. Good morning. Ay, may naghapon tungkol sa later na itong issue po sa politika. Medyo ako pigsibog ko na po sa sakuyang programa ta. Naka-concentrate tabi kita digdi sa danyos mga tugang kang kwan kan danyos kan baha buda ni Christine. Siguro baka mga next week makonta yan. Madiskutir ta po yan. Happy birthday po sa apo ko na si Lara May Marano Ali kay Mamala Minda. Okay. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Migo, may ginigibo na po ba paraan ang province of Albay na ma-extract so mga stranded na kababayan ta sa part kang Camara Resort na mauli sa Albay? Ay, dahil po di nga nakakaagen mga bihikulong mga darakula, ha? Taso ibang stranded, may mga auto itong daradara. Alright, maray na hapon sa mga taga-Bunga Bakakay, no rin daw makailaw. Alright, Barangay 8 nga ni Bipis, okay na to. Okay na to. Sige, bueno, okay na ba? Wala na. Sige tabi, mga tugang, madali lang ha, tailinguntan iba pang mga istorya ngunya na pagkaaga. Okay na po tayo. Ang mga bareta, mga tugang susunod na, magalipas lang po kan mga patalastas.
Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, provinces at mga boss. Si Pem ang kasulog ta. Sa pag-uswag kang sa banwa. Si Pem, mura ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi. Sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na pagtabaan kulangi. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Mga tugang detalyes ngunyan kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nangapudan po tabang ang lokal na gobyerno kang Libon, arog kan pagkaon, tubig inomon, asin mga non-food items, arog kan bado, asin iba pa. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay Alcalde Das Maronilla, sinabi kay ini,
nga nadidifisilan sinda sa na makalaog asin magtaunin asistensya sa mga barangay ka Santa Cruz, Bulusan, Bunbun, Partikan Barangay Burabod, Pantao, Sagrada, San Jose, Arigi, Makabugos, Talintalin, Rawis, Apod, Buga, asin Nugpo. Dahil sa lokasyon kaini nalubog pa sa baha asin mga nagrasay na daga. Sinabi ni Maronilla na kulang ang tubig sa munisipyo dahil sarado ang mga water refilling stations dahil sa kawalan ng kuryente kung kaya hinagad niya sa Albay Electric Cooperative na taunanin prioridad ang Sendang, Banwaan. Ako'y nananawagan sa Alego kung pwedeng unahin mo ng bayan ng Libo na mabigyan ng kuryente. Nangangailangan po kami ng tubig. Mga water refilling station po dito ay hindi makapag-operate dahil nga po walang kuryente. Mga pinaka-problema po namin dito, inumin ng tubig. Para po yung nag-landslide, maalis na natin para makapasok na po tayo sa ibang mga barangay. Sigon pa kay Maronilla, duwa ang kumpirmadong gadaan sa kasagsagan kan bagyo, mantang saro ang nawawara sa barangay Burabod. Mantinido, mga tugang na suspendido ang laog sa mga eskwelahan asin trabaho sa gobyerno probinsyal Canalbay ngunya na aldaw Oktubre 25 sa pinaluwas na impormasyon ni PDRRMC Chairman asin Acting Governor Glenda Bongao. Efektibo pa ngunya na aldaw ang abisong ipinaluwas kan Office of the Executive Secretary asin PDRRMC Advisory Number 16/2024 na suspension kan klase asin government offices. Daydigdi kasabay ang ahensya na ang functions iyo ang pag-deliver kan basic and health services, preparedness response to disasters and calamities, performance of other vital services dahil nagpapadagos ang sa endang operasyon asin pagtaunin serbisyo. Mientras tanto, ang suspension kan trabaho sa mga private companies and offices nakadepende sa endang respective heads. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal nasa proseso pangunya ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office kan pagkolekta ng datos manungod sa naging danyos kan Bagyong Christine sa probinsya kan Albay, sigon kay Apsim Mochi, Officer in Charge, Engineer Dante Baclao. Sa DCGM News, kaibahanig ang pag-aram nila sa distroso sa lado kan infrastruktura asin agrikultura sa munisipyo asin syudad. Sinabi ni Baclao na presente sa padagos indang pigigibo na clearing operation kasabay ang water lorry para makapagtuanin malinig asin minimum o kaya mainom na tubig sa publiko. Sa ibong dalado, kinumpirmar man kaini na maabot sa 200 million pesos ang inisyal na danyos kan infrastruktura sa probinsya kan Albay. Sigon sa latest na report, ang mga 200 milyon na danyos na ini, yung kinabibilangan kan mga nadanyos na tulay, tinampo, mga kale o drainage system, kasarabay na ang mga dike at iba pang mga parte kan tinampo sa palibot kang probinsya kan Albay. Sinabi ni Baclao na ang sinabi ng kantidad, yung posible na maglangkaw pa dahil ang taday pa rin na kumpleto ang pag-imbestiga may kinaraman sa siring na bagay sa mga danyos kaini. Mantang padagos man napigyan na adalan ngunyang kumpira ang naging danyos pag-abot sa agrikultura asin iba pa sa probinsya Darakan, Bagyong Christine. Dagdag na report, hali po dyan sa lawas kasabay mga tugang ang bareta ni Al Armario. Panahon ininin pagtarabangan regardless sa political color. Iyan ang tinawan doon sa mensahe ni Christopher Kitoko Kasubanggi para sa mga may hilig magkomentaryo lalo na sa social media. Sigon kay ko, dahil pa nag-agi ang Bagyong Christine, dati naman siyang nagtataonin dit na ayuda sa mga tios na pamilya. Personal niyang kwarta bako hali sa gobyerno. Taliwas ini sa mga komentaryo kaniba. Lalo pangunyan na dakol anapektaran kan Bagyong Christine. Pati aliko nag-agad na ning tabang personal kay Kitoko para sana mapadali ang pag-restore kan kuryente. Ang pagtabang normal ng bigigibo ni Christopher Kitoko sigon sa iya. May bagyo kidae kaya pangapudan niya sa mga mahilig magkomentaryo, magtabang na sana sa mga nangangaipo maski salit na bagay, indulensya lamang sa Diyos. Alarmario, si Jimmy. Iba pa niya itong mga bareta,
Gadan pagkatapos na badilon ang sarong 42 na persona sa Purok 5 kan Barangay Anislag, Daraga Albay kan minaging banggi. Sigon sa report na nakaabot sa Daraga PNP, ang 42 anyos na midbidan ang sa pangaran na John Victor, iyo ang nagahalat nin malulunadan sa Purok 5 kan iniranihonin dahil pambidbidan ng mga suspitsado asin padagos na ining binadil. Sigon sa report na nako akang DCGB News, pagkatapos ng badilon ang suspitsado, padagos na o kaya ang biktima, padagos ng dumidulag ang suspitsado sa dahil maaraman pang direksyon. Ang biktima, sarong construction worker asin paminsa, nagda-tricycle driver sa sinabi ng lugar. Dahil pangunyan maaraman kan mga otoridad kung ang motibo may kinaraman sa pambabadilgadan sa biktima. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. On assignment sa ngunyan ang DCGP nyo sa pagdiscovery sa kung sa'y nagharali ang mahiwasan na inaranod na mga toniladang basura uminabot sa barangay Lanigay, Pulangi, makangalas ang sitwasyon na ini. Salado kan mga residentes digdi sa pagsabing kaso hapon pigpasyaran kan DCGB News ang dump site sa itaas na parte sa paagi kan pagiriba si Joshua Bino kan paghali sa barangay Lanigay positibo na gulpi ang mga basura partikular duman sa harani sa mga kabasan asin mga kasalugan asin dinumanan ang barangay Gamot na kung sa iniyo ang dump site asin nahiling duman na daiman in traces nin iwinagas na o kaya inanod na mga basura asin dit man sanaan na stock na basura duman sa taas. Alaga digdi sa baba sa barangay Lanigay kunayap gulping basura kung sa iniyo ay kinabigla kan mga residentes pagkatapos kan bagyo kung saan ang mga ini nagharali. Problema ngunyan ang mga taga Lanigay ninuli sa iba na ang parong sa kapalibutan. Sa ngunyan, iyo ang gigibuhan in follow-up kan DCGP News kung anong remedyo, kung paano magkakaharali ang nasabing basura, asin kung saan talaga ini nagharaling mga basurang nagkawagas digdi sa sakop kan Barangay Lanigay, Pulangi, Albay. Jimmy Nasalita, DCGP News. Iba pa niya itong mga bareta, kansilado po ang pagkondukta ng Bicol University College Entrance Test o sa Bio Ginobatan Campus sa Oktubre 26 hangtod 27. Inang inanunsyo ni Bio Admission Office Dean Dr. Hani Pama Lumibaw matapos ang naaprobaran kan Bio President ang sa indang kahagadan na ipospone ang aktibidad dahil sa naging pagtama kan Bagyong Christine. Sigon kay Lumibaw, ang desisyon ginibo para masiguro ang kaligtasan kan mga makuanin eksaminasyon. Dahilan kay ni ang buset examination sa nasabing campus ang gigibuhon sa Disyembre 7, 2024 para sa mga naka-schedule sa Oktubre 26 asin Disyembre 8 man 2024 para sa mga naka-schedule sa Oktubre 27. Wala man din naging pagbabago sa oras kan eksaminasyon. Alagad in kaso may concern, pwede sindang makipagkomunikar sa Bicol University Admission Office. Dagdag na bareta, kasabay mga tugang ang report ni Jomar Bien. Mantinidong daipang biyahe ang mga ferry boat hali digdi sa Tabaco pasining sa Catanduanes and vice versa. Ining kinumpirmar ngunyan sa DCGB News kan Tabaco Coast Guard sa pagsabi na daisin na pwede pa pagpabiyahe maski na nga ni medyo kalmado ang dagat dahilan sa mantinido pa ang signal number 1 sa islang probinsya kang Catanduanes asin sa probinsya kan Albay. Sa presente iguanang nailista na 796 na mga stranded na pasahero ang Philippine Coast Guard digdi sa Piercan Ciudad kan Tabaco. Ang 321 kaini iyo ang mga aniyon digdi sa pier samantalang sa 475 mga stranded na pasahero ana siya duman sa Tabaco National High School nagdadaragos sa pinahayag naman kan Philippine Ports Authority na ang mga stranded na pasahero ini dahil man napapabayaan kan sa indang pagkaon hulita ang provincial government kang Catanduanes mantinidong nagpapadaranin mga pagkaon para sa mga ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB.
Mga tugang nagpagiramdom po ang Department of Trade and Industry sa publiko, partikular na sa mga paratsenda asin establishmento de negosyo na ipautob ang price freeze sa probinsya Canalbay asin Camarines Sur matapos deklarasyon kang state of calamity dahil sa epekto kan Bagyong Christine. Sigun sa DTI Bicol, waraanin magiging paghiro sa presyo kan pangenot na barakalon kay bahana ang mga canned goods, gatas, kape, asin mga sabon, kandila, tinapay, asin noodles, asin tubig. Ini basado sa Republic Act number 7581 o ang Price Act kung saan epektibo ini sa laog nin 60 nga aldaw. Makali sa nasabing deklarasyon, ang mga mabayular digdi ang matataonan nin penalidad aro kan pagkakakulong nin saro sagkod 10 taon asin ang pagbayad nin 5,000 sagkod 1 milyon pesos na multa. Balikan niya to ang report hali dyan sa luwas kay ba si Joshua Bino. Nagkapira na mga rubber boat asin manlain-lain na mga rescue equipments na maabot niya na pagkaagad digdi sa Bicol Region, partikular na ilalapag digdi sa Bicol International Airport lunad kan sarong C-130 o kaya dako lang eroplano kana Armed Forces of the Philippines. Ini na pigbabantay ngunyan kan DCGB News kung kaya sa presenteng oras na ni alayon kita digdi sa Bicol International Airport sa munisipyo kan Daraga Albay. Pag-abot o sa inisyal na informasyon, nasa poco mas o menos 20 na mga rubber boat ini asin nagkapirang mga rescue equipments na paabot. Pinagkonsider ni Congressman Saldico hali sa mga resources sa lado nasyonal. Pag-abot kan mga gamit na ini digdi sa Bicol International Airport, iyo ang dadarahon i-discover ang mga ini sa manlain-lain na mga lugares digdi sa Bicol Region na sagkod niyan lubog sa baha dahilan sa epekto kan bagyong si Christine. Nagamiton ang mga ekipahes asin rubber boat na ini sa mga rescue operation asin pwede ning magamit kan Philippine Army, kan PNP Maritime Group, kan LGU, kan Philippine Coast Guard asin kan Philippine Navy. Tangali nang maduman sa mga residensya na nangipuha ning tabang siring man ma-rescue ang mga dapat pang ma-rescue sa talagang grabing naapektaran na mga lugar dahil sa uminaging bagyo. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:22. Magbabalik po kita sa mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat
Salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ito ang tunay na never say die. Itaas ang tagay, Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang oras po sa Pilipinas, alas 6:30 na po nin pagkaaga, padagos kitang ngunyan sa mga bareta ngunya sa lado nasyonal. Inuton niya to ang kaligtasan nin Lambang Saro. Ini ang mamundo na pahayag ni Senador Bongo sa mga natinamaan kan Bagyong Christine. Sigon kay Go, hinguhaon kan malasakit team na makatabang gira tulos sa calamity o sa mga lugar na tinamaan kan kalamidad. Sa presente, padagos na nakipag-koordinar si Senador Bongo sa paagi kan sa iyang malasakit team sa mga lokal na gobyerno o local chief executives kung ano ang may tatabang kan sa indang opisina. Sigon kay Go, naging bukas ang sa iyang opisina asin ang tabang pagabot kan sa iyang makakaya. Sibiyo sa iyang tinamanin doon na bilang Chairman Committee on Health sa mga nangangaipo nin medical assistance, kay puhan sa nang ligtas, kay puhan na maging ligtas, asin halato na maghupa ang sitwasyon bago ang paggamit nin mga bagay-bagay para sa mga malasakit centers sa lugar. Sigon sa iyang tinamanin doon na kwarta kan mga Pilipino ang ginagamit sa malasakit center kung kaya dapat sanang ibalik ini sa mga Pilipino. Kasabay kay ni nangapudan si Senador Bongo sa mga namanwaan na isabay sa sendang pangadji ang mga kababayan tang tinamaan kan bagyo para sa endang makaskas na pagbangon darakan kalamidad. Padagos po na namamatean sa Luzon ang pagrapado kan paro o kaya kang uran o epekto kang uran dara kan tropical storm na si Christine. Nagpatanid ang pag-asa na posibleng maging tropical cyclone ang saro man na low pressure na nasa sirangan kan Mindanao na nasa luwas pa ini kan Philippine Area of Responsibility. Sinabi kan pag-asa ng LPA may halangkaw na tsansa na maging o kaya na-develop na ini bilang sarong tropical depression sa laog kan masunod o kaya sangunya na panahon. Kapag kulubog ini sa par, iniapo doon na pangaran na Leon. Sinabi kang pag-asa na ang forecast model ka ini para sa Oktubre 23 sagkod 29. Nagpapahiling na ang weather disturbances posibleng maglaog sa northing sirangan na boundary kan par bago sa giraray na magbalik pasiring sa Japan. Yan tras tanto sigun sa pag-asa, maduman si Christine sa West Philippine Sea asin mahali nin par ngunya na Biyernes o sa agang Sabado. Pagiromdom o kaya nagpagiromdom na ni state-run pension fund kan Social Security System o SSS na pwedeng mag-avail nin salary as in pension loans ang mga miyembro as in pensioner na apektado kan pagrapado kan Bagyong Christine. Sigon sa pension fund, pwedeng mag-apply ang SSS members nin loan kapag nakahulog nin kontribusyon sa laog din 36 na bulan kung sain anom na bulan digdi sa laog nin ultimong 12 bulan. Kung gusto man na mag-avail nin 2 bulan na salary loan, dapat na makapaghulog nin 72 na contribution. Dapat man sanat sa edad na 65 anyos pababa sa oras na nag-apply nin loan as in dahin na matatawanan anuman na pinal na benepisyong araw kan total disability, retirement o death benefits. Para man sa mga retiree pensioners, pwedeng mag-apply para sa SSS pension loan nin kapareho nin tulo sagkod 12 bulan kan sa indang basic monthly pension. Kaibahan ang sanggribo na kadagdagan na pension alagad dai masobra sa maximum na 200,000 pesos. Pwedeng isumiter ang salary loan application online sa pagikan my.sSSS portal. Pwedeng mabayadan ang loan sa laog din 2 taon sa pagikan 24 na monthly o 24 na monthly amortization na may taon na interest na 10%. Mga tugang, tinawan po kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang OLTFRB ang nasa 272 na special permit na mabiyahing pampasaherong bus bilang preparasyon sa pigalauman na pagroso kan biyahero sa Ondas 2024. Sinabi ni LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadis III na ang tinaonindang 272 na special permit. Yon para sa 253 na bus na mabiyahe. Madudugangan pang numero dahil mas dakol ang operator na nag-apply na magkuha ng special permit sigon kay Guadis na may epekto sa permit po Oktubre 2025 sagkod Nobyembre 10, 2024.
Matao man ang kadagdagan na special permit ang LTFRB in kaso mga iponin kadagdagan na mga babiyahin na bus ang Parañaque Integrated Terminal Exchange of PTEX. Mientras na nagkoordinar man ang LTFRB sa mga bus operators para masiguro na igwang sufisyenteng bus para maakomodar ang pigalaoman na paggroso kan mga commuter. Nagpaluwas man ang ahensya nin mga tauhan para mamonitor ang pagapadagos kan mga regulasyon sa pamasahe. Siring man tanganing matabangan ang mga pasahero sa mga terminal. Iba pa niya itong bareta, mga tugang na deploy na o nag-deploy ang Department of Health and Health Emergency Response Team o HERT sa mga evacuation center sa probinsya Canalbay, Camarines Sur, Matnog Port at iba pang lugar na grabing naapektaran kan bagyong Christine. Sigon kay Health Secretary Ted Herbosa, nakahandang magresponde ang tulong DOH Philippine Emergency Medical Assistance Team o PEMAT in kaso kaipuhan panin kadagdagan emergency team. Eksperto sa pagkondukta ng serbisyong medikal ang DOH PEMAT sa panahonin kalamidad. Arog kan bagyo asin linog ang mga ini. Ang international medical teams na may 30 miyembro, kompleto man sa water sanitation o hygiene wash facility ang grupo para sa outpatient care. Kumpesto man ini kan ni Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium o PEMAT Metro Manila, Jose Lingad Memorial General Hospital o PEMAT Luzon, as in Eastern Visayas Medical Center o PEMAT Visayas, ang mga pigmidbid na PEMAT kan World Health Organization o WHO na handa as in inensayo na magresponde sa mga domestic as in international deployment. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang kaini alas 6:36 po nin aga. GB News Express. GB News Express. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024. Per DOH FDA CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms.
I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Puminos ngak po ang sarong homemade bomb na inapod na Molotov cocktail sa sarong eskwelahan sa Chile na naging kausakan paggalugad ng 34 na estudyante asin sarong paratokdo. Sa inisyal na report kan mga autoridad, nagigimunin pampasabog na Molotov ang cocktail ang mga nasabing estudyante na nasa edad na 15 sagod kung mga nag-edad nin 15 anyos sa sarong toilet para sa gigibuhon kuta ng protesta kansaro sa mga improvised explosive ang biglang nasanang suminabog. Sigon kay Fire Department Captain Manuel Estefanem, 11 na mga estudyante ang seryosong nalugadan asin sulo sa saindang lawas na tulos madadinara sa mga ospital sa lugar. Dagdag pa sa investigasyon na ini ang nagpapahiling ng aktibong pakikisumaro kan mga high school asin college students sa aktivismo na binakontra sa gobyerno asin mga elitista sa nasabing nasyon. Business News. Nanotaran po ang pagdakol kang numero kan mga Pilipino na pinipili na mag-holiday shopping online. Magbakalin regalo asin iba pang essential sa pagikan e-commerce platforms mantang harani na ang Pasko. Sigon kay Mark Pascual kan Kantar Philippines, ang paglangkaw kan online shopping nagpuon sa kakusugan kan COVID-19 pandemic asin nagapadagos na nagpaparadakula. Sinabi pa niyang maski mayoriya kan mga shoppers na ali pa pamangiraray ang brick and mortar stores na nutaran ang pagbalyo pasiring sa online shopping. Sinabi niyang ang convenience kang online shopping ang mayor na rason sa likod kan pagbalyo kung sain ang mga konsumidores nakakabakalin produkto sa pagisananin pag-click sa saindang smartphone. Health news, mga tugang ang lead pwedeng ikagadan sa paginin lead poisoning sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigon sa World Health Organization sa selebrasyon kan International Lead Poisoning Prevention Week, ang lead sarong natural occurring heavy metal na pigagamit sa bilog na istorya kan sangkatauhan sa petrolyo, fishing weights o paggabat sa banwit o hikot, pintura, bateriya, asin make-up. Sigon sa WHO, ang lead pwedeng maging kausa din severe damage sa imong utak, puso asin kidney, mantang pwede ining maging kausa nin IQ loss sa mga aki. Report, hali po dyan sa kaluwas kasabay ang Pag-asa DOST kay ba si
Alexis Ruivivar. Opo, bale po sa ating magiging kabugtakan, ngunyan na aldaw, severe tropical storm Christine ay nasa laog pa din ng ating Philippine Area of Responsibility, specifically sa 120 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union, na may kusog ng paros na naabot ng 95 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 115 kilometers per hour. Gumagalaw itong si Christine ng west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Inaasahan natin na itong si Christine ay magluwas ng ating Philippine Area of Responsibility at yan na hapon. Bale po, meron din tayong monitor na tropical depression sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na kasalukuyang nasa 2,440 kilometers east ng Eastern Visayas. Bale, itong tropical depression na nakarayo pa sa atin ay may kusog ng paros na umaabot ng 55 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 70 kilometers per hour. Sa ngunyan, ang kilos nitong tropical depression na ito ay northward sa bilis na 25 kilometers per hour. Pero dito po sa Bicol region ay hindi pa natin mamamatian itong rayo na tropical depression at ang ngunyang aldaw ay mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran at pagkikilat pagdaguldol ang mamamatian dito sa Bicol region. Ang paros na hari sa southwest hanggang sa south ay mamamatian at ang coastal water ay moderate to rough pa rin. Bale po, ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay aabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Aldaw ay magsisirang ng 5:35 a.m. as in masulnop ng 5:25 sa hapon. Bale, ito po si Alexis River ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyan po detalyes kan mga darakulang Bareta Kanal daw. Sinurat po ninyo Director Mario de la Cruz, Jenny Balyaran at sin Angel Mostaza. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.
Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa o ang pig-abangan tangon yan. Ito na nabilog na kwan, itong nabilog tabi na actually kwan na ito tropical storm na ito. May nabilog na bagyo sa luwas mga tugang kan PAR. Yaon sa may partikan Mindanao, Pero ang target na mag-log in sa Pilipinas tabi sa PAR punda tabi sa aga na 26 hanggang 28, no? Ang target ka ini na pinag-aagihan pasiring sa north, no? Sana dahil na mag-intensify inita. Nahihiling ko sa kwan, nahiling ko tabi sa kwan, sa website kan Pag-asa. May daraman ining kadaklan sa bagyo, may darang uran, pero gari dakul man ang darang uran ka ini, Buda, itong ito tabi na si Christine, maluwas tabi sa par, ngunyan aldaw, pero mabalik giraray. Pangyari sa maabaka, nakukwanda ini na napupush kanso sa upang low pressure na yaon duman sa north, no, sa may Vietnam. Kaya pagluwas niya sa par, nag-record siya, nag-U-turn siya pabalik sa Pilipinas duman sa north. Pero gari maikot na siya, tapos pabalik naman sa PR. O madali lang ha, taklaruhon ta iyan ha. Si Christine mga tugang paluwas na duman lang na kita sa 2 punto na ito. Dumang kita sa 2 punto ito. May mga hapot digdi, siguro kasubago kang inapulan to sa Pag-asa. Turog pa sa iba. Pero tawan niya to kidoon iningon yan para makahanda kita ha.
Baka may makahuron kita. 5 minutes bago tabi mag-alas 7 nin aga, mga tugang didi po sa tuya na programa sa DCGB. Hello, Miss Alexis. Ruthie po, sir. Ay, Miss Ruth, good morning. Change shift na kami. Good morning po. Sa bagay, parang mas maganda yung boses mo kay kay Alexis. Pirot na si Alex. Iiwalon ako ni Alexis. Okay. Kasabago, may forecast na kami kan latest po nindo. Pero Miss Ruth, duwa lang na point ang gusto ko tabing ihapot sa Indota. May nagharapot eh. Although kasabago nahapot ko naman hindi kay kay Alexis. Although atang pa kaya kasabago. Number 1, ining si Christine na maluwas sa PER ngunyan, sabi, mabalik da po giraray. Pwedeng ipaliwanag mo kung ano ang repercussion kaya di pag nagbalik giraray sa PER, kang Pilipinas? Digdi po kaya, Sir Henry, sa forecast na alas 5. Opo. Ngunyan mabilis-bilis siya. Mhm. Pero pagluwas niya sa sa Philippine Area of Responsibility, digdi sa West Philippine Sea. Opo. Medyo ma-recurve siya pag-abot ng mga last day of October. October 29, 30. May U-turn. And then, palaog naman din si tropical depression na po ngunyan. Opo. Si papangaranan tang Leon. Mhm. Pero, ang sisti kasi, itong Fujiwara, Oho. may minimit kasi sinda Sir Henry na na distansya. Opo. In science, mga nasa, assumed na mga nasa 1,500, 1,400 Opo. kilometer yung distance nila. Oh. So, dahil duman Malayo. mag-less. Oo. Dahil duman mag-less. Provided na may category din sinda kang tropical cyclone kung ano yung estado ninda na medyo makusog pa man sinda kunwari. Iyo po. Tropical storm. So, yun yung possibility. Pero, data pa man ino-overrule na pwedeng day man mangyari. Iyo po. Okay. So, pag nag-record si Christine ngayon nagluwas na di. Pag nag-record siya, matama siya sa kadangkang Pilipinas o sa North o maluwas gyara tabi siya sa tabi Miss Day naman ni Day Sir naman. Henry mababa. Day na diretso na siyang paluwas giraray. Kasi ini pong track ni ining kapangaranan tang Leon. Opo. Pag naglaog sa PAR, ang tracking niyang nahihiling tangunyan po Sir Henry pataas man. Ayon. Okay. Hindi na sa may sa may northeast part. Ayon. Medyo Okay. marani siya pero digdi sa extreme northern Luzon. Ayon. So kung saan si tracking ni ining malaog na bagyo, iyo ang susundan ni Christine. Ayan. Okay. Hain po Tapos if ever na igwa ngayon sinda itong inaapod ng Fujiwara, ang mangyayari kayan, the strongest weather system, iyo ang mahatak sa iya. Ayon. Kaya pwedeng magluya si Christine kasi lalamuno na nung energy. Yung energy niya, kukunin na nitong bagyo. Opo. Itong bagyong Leon na malaog. Okay. Si Leon po, hain iningon yan tabi. Yan, Miss Ruth? Nasa luwas pa siya, Sir Henry kang PAR. Opo. Digdi siya sa sa may wait lang. Sige daw tabi, kung nainin ni si Leo na nag-urokbo naman ng lalaki niyo. Wait lang. Sige daw po. Digdi siya sa nasa east of Eastern Visayas, 2,440 kilometers. Eastern, medyo malayo talaga. Malayo pa harayo po, noon. Ang distansya niya duman kay Christine Adi. Opo. Ang movement niya, 25 kilometer per hour. Kung sakaling magbagal-bagal ining Christine, tapos ini man mabilis si Leon, tapos kung mamit ninda itong dai mababa duman sa kilometrong sinabi ko kanina. Opo. Pero ito mga nasa. And then makusog pa ining si Christine, may possibility. Iyang. Na ayun. Pero kung magluya naman ining Christine,
although makusog ining, siyempre, ang possibility na makusog ining malaog na bagyo, dakol ta na Yes. sa kadagatan pa siya. Yes, yes. So, kahit makusog na ining bagyo, mayo naman Fujiwara kung maluya na ining Si Christine. Oo. Okay. Si Norin ini pwedeng lumaog sa PAR si Leon Tabi, Miss Ruth. Kung yung sa Eastern Visayas, send gari ang point of entry niya Tabi. Ang bilis kasi niya, Sir Henry. 25 ano? 25 kilometers. Oo. So medyo bako man siya. Moderate lang. Pero compare sa 15, mabilis-bilis na ni. Yes. So ang yes, expect yes. as early siguro po na late Sunday. Oo. Pero nasa kadagatan pa siya. Okay. Okay. Digdi sa may moving siya ang description digdi eastern boundary. Eastern boundary kan Bisaya. Bisaya. Northeastern, opo. Then pataas. Ayun. Okay. So pag luminaw sa PR, ang direksyon niya pataas. Ano? Opo. Yan sa mga pag sinabing pataas siya, may indikasyon na sundan niya sa mga nainot na bagyo baga kay Christine? Mayo naman po. Mayo na, no? Ini Sir Henry, ang ulayan, ini ng duwa, ining presidente. Ayun ang duwa ini. Oo, okay. Ining paglaog ni Juan ni Leon digdi sa may Eastern Visaya, si Christine man nag-record pabalik sa Tuya, sa duwan sa North. Opo. Adi. Medyo maluya kaya siya. I So, see. magbilis-bilis si Christine. Dapat Hindi na siya mahabol. Salbata ng duwa ini. Nagkakarera ang duwa. Okay. So ini although harayon pa man dahil pag kita makakuan dahil kung pataas siya. Kaso nga medyo mabilis si Leo. Oo nga. May chance na ngaya magland so dahil man lugod. Ini po masiring sa may Visaya o Bicol region Tabi. Ang nahiling ta, Sir Henry, digdi sa extreme northern Luzon. Extreme ang target niya giraray. Si Christine, dahil naman yung mababa. Dahil naman, okay. Possibility. Okay. So ang direksyon kay ni Leon pasiring sa extreme northern Luzon pataas. Sa dagat siya Sa dagat. Opo, sa dagat. Sa dagat. Marani siya. Baka digdi sa may Cagayan, Extreme, Batanes. Oo. Pero may man po yan, Sir Henry. Ayan, iyo. Okay. Pero itong ang pag-usap yung tama ang pagkasabot ang Fujiwara effect. So nagsasaro ang duwang bagyo. Kasi kung ang saro kayang low pressure area, ang sinusundan niya low din. Yes, Then tama. siya maduman sa high contradicting yun sa niya. Iyo po. Takot siya duman sa high pressure It will weaken its energy. Pero pag iyon ang konsekwensya, Sir Henry, pag nagluya ining si Christine, bako man possible na mag-Fujiwara siya. Pero pag makusog pa siya, and then makusog ini si Malaog na Leon, and then mamet ninda itong distansya, ay mababa ka tong distansyang tira ito, 1,400, 1,500. And makusog pa sila, possible ang Fujiwara. Magsabatan ang duwa. Magluya ining baka lamang magluya na ining si Christine. Tama bangga na siya digdi sa may sa ini Vietnam ba ni? Opo, Vietnam area baga, di ba? Nailing ko sa mga Mabangga na panindo siya digdi. Baka magluya. Kaya may model na nagsasabi na yung nito, ma-Fujiwara, may model man nagsasabi na Pwedeng dae. pwedeng daig. Ayun, okay. Pero keep monitoring po kita. Iyo, pag Kasi nagsabatan model man lang ini, po yan. isus ko, medyo may epektong dakula sa North, Iyo po, kasi duman po na talaga. Tama ba kung halimbawa magpabukudan ini gari kung hatakon ni Leon si Chris Salbatana babae lalaki bagay ni gari matindi ang apil ni Christine di. Pangyari sa duwang ini haling ano nga ng location kan east ang Bisaya East adi. Opo, pataas siya. Pataas siya. Kasi, opo, Panod pataas siya. Si Christine man habang paluwas nagbalik. Maria siya. Opo, okay. Yun ang isang senaryo. Yun isang senaryo, okay. Dahil man talaga pang wala, kumbaga hindi pa
highly reliable na mga Fujiwara Opo, talaga. opo, opo. Yeah, scenario po siya. May scenario A, may Oho. scenario B. Oho. Opo. Siguro mahiling taan pag luminog na sa PR lalo ini si Leon tabi. Opo, Miss opo, Ruth. opo. Okay. Ay, mag-pray kita na magluyan na si Christine. Iyo para na magsaroan duwa. Ade. Oo. Pangyari kay Christine na inina. Okay. Salamat po Miss Ruth sa paliwanag. Ingat po kamo. Okay, thank you po, Sir Henry. Alright. Maray na aga. Yan tabi mga tugang ang clarification sa ata. May kung ano-ano nagruluwasan ngunyan sa social media. Sigang harapot sa tuya. Kung nagbalik niya si Christine. Oh, nag-record siya. Pagluwas sa PR, ma-record siya. Mga tugang tabi. Napupush siya anakwan. Itong ani na si Kwan niya undig di sa may Eastern Visayas palaog sa PR man. Medyo delikado tamay tiyan sa po ining kumusog tayaon po siya mga tugang sa dagat kaya ingat po kita mga tugang hindi pangajitan na sa dagat na sa nagabos lalo na ni si Kwan lalo na ni si Leon ang pangaran niya pag luminaog mga tugang sa Philippine Area of Responsibility mga 26 o Domingo mga tugang ang distansya niya harayoon nonon pa tabi. Okay? Mga tugang salamat kanserong pagantabay mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Marinaga po sa Indogabos.